Номер 220. Тебе не Боже, да тебе не Боже, прости мой ветер, прости мой ветер, тут иде убачу, славлення свято. Веди меня, Боже, прости мой ветер, тут иде убачу, славлення свято. Боже, далею, Боже, Тебе шукаю, Боже, души свято, узношу мой голос на Тебе. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. A w czas tej świętej mszy Marusia zapamiętała Aleksandra, po śmierci ten dobry miłosierny Bóg prowadził ему провины и принял усупольность усіх святых. Дорогие браты и сестры, покорно просим Пана Бога нашего, как освятил эту воду, якою мы будем окроплены на успомин нашего Христу. Нехай Он допоможе нам заставаться верными Духу Святому, якого мы приняли в сакраменте Христу. Усемогутний вічний Боже, Ти поставка праз воду, яка з'являється криницею життя і служить для очищення. Вони очищені так само наші душі отримають дар життя вічного. Просим Тебе, освяти эту воду, якою мы хочем быть умацованы в Твой день, Пане. Обнови нас животворчую кровицу Твоей ласки и оборони нас от всякого зла, якое погрожает души и телу, как мы могли с чистым сердцем наблизиться до Тебе и отримать Твое исполнение про Христа, Пана нашего. Amen. Что обязал я участь крещения, щиро усё примаю. Главное исполнять Бога наставлений, верности быть жадаю. Богу подяку вознесем, кличаем нас у Божий, зимы завсёды правду. Ворога злого якого загляди, я обязал отринуть. Грели гордыня роскоша влады, треба тяжар той скинуть. Нехай всемогутний Бог очистить нас от грехов и за эту евхаристичную охвяру учинить нас годными брать удел небесной гостиной Его благодарства. Хвала на вышине Богу. А на земле упокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, Тебя великой хвалы Твоей. Хвали Боже, благодару небесный, Боже, Отче всемогутный, Хвали Сыне одинародный, Иисус Христе, Хвали Боже, Богу Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, які береш на себе грехи світу, прийми моління наше, які сядеш праворуч
змилуйся над нами, бо тільки ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі, Богайся. Амен. Молимся. Боже, Ты все наказы старого закону засновал на любови до Тебе и ближних, дай нам силы завсёды виконувати Твою волю, как мы могли досягнуть життя вечного, Господа нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владает в едности Духа Святого, Бог правду все веки вечные. Amen. Читание книги пророка Амоса. Послухайте это вы, что стискаете убогого и доводите до горечи бедного. Вы, якие кажете, коли ж мне час молодика, как мы могли продавать хлеб и шаббат, как могли отчинить засеки, поменьшить меру, повеличить цену сикля и ошукивать неправильными злаками, как куплять бедных за сребро и убогих за пару обутку, и продавать выселки сбожья. Пан поклялся гонором Якуба, что николи не забуду ниводного з ихних учеников. Это Слово Божие. Дякую Пану. Хвалите Пана, який зносить убогого. Хвалите Пана, який зносить убогого. Хвалите слуги Пана, хвалите ім'я Пана. Нехай буде ім'я Пана благословлено, теперь и навеки. Хвалите Пана, який зносить убогого. Услышаны Пан над усіми народами, а над небесами слава Ягоная. Кто подобный до Пана Бога нашего, який живе на вышинях, який схиляется, как поглядеть на небо и землю. Хвалите Пана, який зносить убогого. Який подымает бедного с пылу и со смертью взносить убогого, как посадить его с вельможами, с князями ягоного народа. Хвалите Пана, який зносить убогого. Читание першого послання святого апостола Павла до Тимофея. Умилованный, перш за все я закликаю, как прошение, молитвы, просьбы об заступництве и подяки возносились за всех людей, за королев и за всех, кто мая владу, как мы могли вести спокойное и тихое житье во всей побожности и годности, в это доброе и приемно в очах славцы нашего Бога, який хоче, щоб усі люди були збавлені і дійшли до познання правди. Бо один Бог і один посередник поміж Богом і людьми, чоловік Ісус Христос, який дав себе самого на водку за всіх, як свідчення, обвещене в отповідну пару, для чого я призначений проповідником і апостолом, кажу правду, не хушу,
наставником для язычников у веры и правде. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Алілюя, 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 алілюя. Христос хоть был богат и стал бедным для нас, как вы взбогатились, яко Тему Господа. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Lуки. У той час казав Єсус своїм учням: один багатий чоловік мав економа, на якого донесли йому, що розтрачує майомість його. І, покликавши його, сказав йому: що це я чую про тебе? Зароби справоздачу з керування свого, бо вже не можеш бути економом. Тоді економ сказав сам собі: що мені робити? Бо господар мой відбирає у мене керівництво домом. Копать не маю силаў, жабраваць саромлюся, ведаю, што зрабіць, каб людзі прынялі мяне ў дамы свае. Калі адхілены буду ад кіраўніцтва дому пана. І паклікаўшы кожнага паасобку даўжнікоў свайго гаспадара, сказаў першаму: колькі ты павінен гаспадару майму? Той сказаў: 100 кадзяў алею. И сказал ему: возьми свою расписку, сядай худшей и напиши 50. Потом другому сказал: а ты кольки повинен? То есть сказал: 100 коп пшеницы. И сказал ему: возьми свою расписку и напиши 80. И похвалил господар несправедливого эконома, что он разумно учинил, бо сыны этого веку мудрейшие за сынов святла в адносінах до свайго пакалення. І я кажу вам: здабывайце сабе сяброў нікчэмнай мамоны, калі яна прынялі вас у вечныя шатры. Верныя ў малых і ў вялікіх верныя, а несправядлівыя ў малых, несправядлівыя і ў вялікіх. Таму калі вы у нікчэмнай мамоне не былі верныя, хто даручыць вам сапраўднае? І калі у чужым не былі верныя, хто дасць вам вашае? Ніякі слуга не можа служыць двом гаспадарам, бо ці аднаго будзе ненавідзець, а другога любіць, ці аднаго будзе моцна трымаць, а другім пагарджаць. Не можаце служыць Богу і мамоне. Гэта слово Пана. Слава Тебе, Христе. У дзяцінстве, слухаючы гэту Евангелію на польскай мове, заўжды сабе думаў, вот так тут написано докладно, что добро быть человеком неучтивым, жить для самого себе. Так Иисус сегодня говорит, даючи гэты приклад. Не ведаю, чи ви не збунтувалися в этот вопрос. А може ви шмат нас вибратувалися? Добре я поступаю, однако будете так виїдаєтувати. Уж Євангелія пише, Слово Божие записало тут это, як я маю поступати у житті. Поглядите, несправедливый человек обкрадає господара. Господар позывал його, говорить: здай майомість, напиши справоздачу, здаєш свою працю, передаєш мені її. Почув гэта економ, думає: мало господара обокрав, треба ще його більше обкрасти. Призвав тих, хто должен господару. Сказав: сколько тут ты должен? 100. Напиши 50. А ты сколько копу должен? 100. Напиши 80. Нам лепей зразумець гэта, нам так выдаецца, что там
100 барылок этого оливы. 50. Знаете, 50 барылок, коли бы переключить на гроши, это можно было жить 3,5 года задарно. Продать эту оливу и жить 3 года. Это не только что там дается там калатам, катите бошечка оливы, там кадеки, 100 литров оливы. Ну что, 100 литров оливы, 80 списать. Ну, это пустяк. Альбо 100 коп, альбо 80 коп, через эти 20 коп, які я сказал подписать, это можно было жить, знаете, сколько? 7 годов. Продать эти копы пшеницы 20 штук и жить 7 годов ничего не робишь. За эти копы. Великую сумму обокрал, великую сумму обокрал. На что Иисус Христос говорит, как мы так само поступали. А это, как мы были так само такие проворные и шустрые в относинах до Пана Бога. Так як мы в этом житті, мы умеем закомбинировать, как нам удобно. Как мы так само научились комбиновать, как единственный способ мудрый человеку другому узнать Пана Бога. Как его этим Пана Богом насытить, показать, что есть что-то другое, что есть что-то намного ценнейшее. Быть добрым экономом. Быть добрым экономом. Джон Пемборонт, что про его можно сказать? Цікава. Цікавую речь, что когда был на войне в 19 столетии в Америке, вельми моцно его там ранили. И как прожить, как не жить в этой боли, распочал принимать шмат морфин. И говорит так, что от этой морфины он стал залежный, вельми моцно залежный. Когда закончилась война, и он вернулся, он был аптекарем, добрым аптекарем. Постановил себе придумать якийсь лек такий, який буде знічуляти чоловіка, але не буде його узалежняти, щоб він не був зависимий. Працював шмат часу, пробував різні речі. І придумав чорний напиток на базі вина, різних там дешевих ще й води і різних трав, який допомагав справді і почав його продавати в аптеки. Але в Америці прийшов так званий сухий закон. І треба було в этой лек так само за аптеки вместе. Але не поддался. Начал далее пробовать и придумал справді лек. Робил его только, Бог зробить его только 9 шклянок каждый день. На больше не было часу. Этот лек сегодня сучасний свет уживає як не лек. Ось він тут. Год 1886 придумал Кока-Колу и написал в своих записках и дал назву в 87 году Кока-Кола сироп экстракт. Экстракт. Czyli сироп, который помогает человеку перенести лікуючу хворобу и робить его зависимым. Сегодняшняя Евангелие. Братья и сестры, что Бог такий способ, маем разные способы быть упартыми, как что-то придумать, как можно было другому человеку якийсь способ мудрый допомогти, как не зробить его зависимым, залежным, а как он сам захотел. Ведаем, что 100 годов позднее этот сироп, этим маем, был уже знаний у 95% свету людей его знало. І його користала, могло скористати. Принаймні всі бачили на Боже у рекламах. Або там кабатики. В сьогоднішнім Слові Божим, докладно в першому читанні, ми почули слова такі. Пророка Амоса несколько тысяч годов тому назад были написаны. Послухайте, это таковы, что утискаете убогого и доводите до гарячи бедного. Вы, якія кажете, коли ж менее час молотить, как мы могли, коли ж менее час молодика, как мы могли продавать хлеб, коли менее час шабату, как мы могли далее вести наши засеки.
Про что пишет пророк? Пророк пишет про то, про людей, которые утискают бедного человека. Убогого, бедного, оголачивают, не только что утискают. И посылая этих людей до працы, не только Бог створил человека, и Бог створил свет, как человек в этом сучасном свете odpoczywał, а еще раз звертаю вам, что эти wypoczynek не використовують. А є час шабату, чи по нашому сьогодні, нехай буде, а ми тільки чекаємо, коли він мене, а навіть не чекаємо. Как только працевать и напрацеваться. Как только працевать и заработать гроши. Как в когось написано ошукать несправедливыми нашими деньгами. Как куплять бедного за сребро, а убогого за пару сандалов. Как продавать выселки сбожа. Все, как никому ничего не осталось. Как бедный был далее бедным. И сегодняшнее Слово Божие накировано на это, на экономию життя по-людськи. Але Єсус Христос у Євангелії звертає, як ми так само вміли економити життя, яке нам дано для життя вічного, як ми в нашому житті не заблукали. Сьогоднішній біскуп дієцезії Тарновской у Польщі, Алістєк був провощем, до його у парафію пришел молодой хлопец, который хотел написать апостазию. Что это такое? Выписка с костела. Провощ поглядел на его, поскольку был человеком мудрым, посадил его в канцелярию, Лукий взял уже, написал это письмо, поставил печать. Сказал, пошел вон отсюда. І почав з ним розмовляти, чим ти займаєшся, які твої інтереси, які маєш клопоти. Ну і між словом, хлопець сказав, що клопот великий, тяжкость, що мама хворіє на рак. Ну і коли це довідався, це пробаш, говорить, давай помолимося з твоєю мамою. Коли хлопець сказав, я атеїст, я в Пана Бога не вірю, я не маю віри ніякої, я молитися не буду. Говорить, ну знаєш, що тут каплиця є, тільки посади. В этой каплице я помолюсь за твою маму. Ну и хлопчик это сходился, пошли в каплицу, сел перед этим пробашем, сзади у клетчнику молится за эту маму. А говорит, это хлопчик, что с ворухнул. В тот момент теперь я его за плечом, рукой говорит, ведаешь что? А теперь я помолюсь над тобой и так само. Ну и начал молиться за этого хлопчика так, что этот хлопчик и высвободился, и принял коммунию. И не хотел выступать с костела, не хотел откидать Пана Бога. Уверенный, мудрый способ, хитрый, продать Пана Бога. И про это нам сегодня говорит в вся Евангелие, Слово Божие, якое мы чуем. Николас Хайхек в pewnym momencie zlecili jemu, jak on u Szwajcarii zlikwidował fabryki, які продукували годинники. Коли він це довідався, прийшов до двох менеджерів цих фабриків, зібрав їх разом і говорить, нам ваші фабрики треба разом злучити. Злучити і будемо продукувати годинники не швейцарські, а і звичайні, пластмасові, пластикові. Коли про гэта даведаліся астатнія, вельмі моцна здивувалися. Мы у Швейцарии маем свою реному, наши загадки мають добрий матеріал, золото, ще якийсь каучук, а стекло мають добре бриллиантове, мають камні внутрі так само дорогі, цінні, а ти хочеш продукувати пластикові загадки. Навіщо ти їх маєш продукувати? А і перебороли їх 3 роки пізніше, эта фабрика так мощно развивалась, что продавали больше, чем 2 миллиона холодильников. Больше, чем 2 миллиона холодильников пластмасс. Чому? Вони були дешеві, а так само були доброї якості. Свечі, так звані, які можна так само в сьогоднішньому сучасному світі зустріти. Це загадки. Просить, как и мы, разом с святым Павлом
який пише послання до Тимофея, і говорить, і закликає нас, перш за все, я закликаю, как прошение, молитвы, просьбы об заступництве, подяки узносилися за усіх людей. Не тільки за тих, которых ви кохаєте, не тільки за тих, з яких маєте якусь користь, не тільки за тих, які вам кляшуть у дорогі, коли ви танчите, але так само і за тих, яких не любите. За королем и за всех, кто має владу, как могли вести спокойное и тихое житье во всем побожной житті, в своем побожном житті. Это добро и приємно у очах збавця нашого Бога. Чому? Бо Він віддав життя не тільки за тих добрих, а за добрих і на небо, і тебе благості, але так само і за тих, хто в якийсь спосіб відступає від Божого закону. Віру в одиного Бога, а не за всього. Цариця неба и земли, усякого бачного и неважного, и единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, верующими веками, Бога от Бога, светлого от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и вселився от Духа Святого, с Девы Марии, и ставший человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес по воле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов придя у хвале, судить живых и померлых, и его благодарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походит, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру в один святый католицкий апостольский костел, вызнаю один крест для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. До нашего небесного Отца, праз посредничество Его милованного Сына, внесем супольные молитвы и просьбы за святого Отца, как его авторитет был моцно подкрыл для людей, які шукають правди. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Керівников нашей країни, как они керовались принципами справедливости и добра. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. За людей, які шукають правди, как они знайшли її у Єсусі Христі. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. За християнські сім'ї, яким погрожає розвод, як вони знайшли допомогу у Христі, який благословив їх суженство. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. За наших близких померлых в особенный способ, за Александра, вот по смерти, как добрый, милосердный Бог провадший Украину и принял супольность всех святых, Тебя просим. Выслухай нас, За Пане. собранных имя Ивана, как наша вера все больше умацовывалась и приносила тревалы и прихожий плен, Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Чуй, Маме, наши молитвы, и да положи нам выполнить Твою волю, что в житии праз Христа, Пана нашего. Аминь. Боже наш, Отче, просим, прими, эти хлебы, вино, наши дары, плен разых людских и плоды земли. Боже наш, Отче, просим, прими, Боже наш, Отче, просим, прими.
просим, прими. Молитесь, как Марию, нашу от вяры принял Бог, Отец Всемогущий. Нехай Пан Бог примя вяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Милосердный Боже, ласкаво прими дары своего люду и учеников в Наисвятейшем сакраменте мы отримаем нас и этих сынов довером правдным, cross Христа Пана нашего. Аминь. Пан с вами. И с Духом Твоим. Укору сердце. Узносим и до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Вот нам это и справедливо. Справедливо и справедливо, слушна и избавлена, как мы завсёды всюди Тебе складали подяку. Пане Святый, Ojcze Всемогутный, Вечный Боже, раз Христа Пана нашего. Bojąc litości na grzesznego człowieczeństwa narodził się z Panny Maryi. Wraz swoją muku na krzyży wyzwolił nas od wiecznej śmierci, a wraz swoją z mертwych powstanie dał nam wieczne życie. Temu z aniołami, archaniołami i z всеми świętymi my obwieszczajem Twoją chwałу. Razem z nimi uskrykaючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вершинах, благословленный Той, кто приходит в имя Пана, осанна на вершинах. Zaprawdę Boże, Ty święty, krynica wszelkiej świętości, тому jedności z усім Kościołem uwierszyciel dnia, kiedy Jezus Chrystus воскрес и спаслал на апостола Духа Святого, раз Христа просим Тебе, Всемогутный Боже. Освети, святые дары росою Духа Твоего, как они стали для нас, телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. I on, kiedy dobrowolnie wydał siebie na muki, wziął chleb i podzięku Tobie składający, łamał i rozdawał swoim uczniom, każuczy: Wierujcie i jeszcie z tego się, bo to jest ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnym czynem po wieczerzy wziął kielich, znów Tobie podzięku składając, podał swoim uczniom, każuczy: Wierujcie i pijcie z jego się, bo to jest kielich krwi mojej nowego i wiecznego zapowiedu, jaka za was i za mnogich będzie prolita dla odpuszczenia grzechów. To czynicie na moją pamięć. Это великая таємниця віри. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего преступления. Wspominając śmierć z mертвых powstania Twojego Syna, wieruję Tobie, Panie, chleb życia i zbawienia, dziękując, że uczynił nas wolnymi стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Ciebie, как всех нас, принимающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Panie, про Костел Твой рассеянный по всем свете, удосконаливал в любови разом с Папом нашим, Львом, Biskupом нашим Józefem и всем духовенством. Pamiętaj, tak samo prawdatowi sióstr naszych
які поснули у надії на воскрешення і про всіх, хто в ласці Твоєї отошел з этого світу, и дозволим увидеть святого обличия Твоего. Просим Тебе, смилуйся над всеми нами, как мы заслужили удел в житии вечном, у едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом Егиебранником, со святыми апостолами, святым Архангелом Михаилом, Яном Павлом II, сестрой Фаустиной, и всеми святыми, які справедливо подавалися Тебе, как зими мы хвалили и прославляли Тебе, раз Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христос, Христови у Христе, Тебе, Божа Ojca Всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошада и хвала, разу все, яки вечная. Молимся на Отца Небесного, как нас научил Иисус Христос, Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего судебного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, избавь нас от всякого злоба, дай ласкаво упокой дни наши, да поможи нам милосердности Твоей, как мы были за все вольны от греху, и заховали всякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи, и притча Збавцы нашего Иисуса Христа. О Твое богатство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не сложай на грехи наши, а на веру костела Твоего, и будь ласкавый сгодно с Твоей волей, одарить ему супокоем и едностью, и Ты живешь и владаришь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. И с духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Ось бараnek Boży, ось той, хто бере на себе грехи світу. Благословленные покликанные на вечеру Ягодную. Аминь, я не варты, как ты вошел на меня, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
Опора наша святувала нам, сьогодні вірним слугам я приносить дар. Лунаёным хлебе подається день, грешникам збавление милости дает. Хлеб и вино с Богом лучшать нас. У святой коммунии скрытый Бог живый, лечит души даром тела и крови. С Господи приходит Божие свято, у правдивых вере вечное житье. Хлеб и вино с Богом лучшать нас, а наслада наша Пан дарує грех. Примем яго серця, бачим свет суте. От шляхи тягнися, у спокусах час. Єзуса тіла отраджає нас. Хліб і вино з Богом лучать нас. Єзу ти криниця всякого добра, ясная дорога нашего життя. Освяти наш розум, серце запали, нас твоей опекой, Єзу одари. Хліб і вино з Богом лучать нас. Будем у покоры, литости просить. Бог наш милосердный нам благословит. Пресвятую споведь сердца очищать, тело таямницу годно споживать. Хлеб и вино с Богом лучшать нас. Молимся. Боже наш Ojcze, za все Ty покрыливай Твою и допомагай, кого взмацняєш своїм сакраментом. Каз ми дякуючи таємницям, яких удільничая, спознали в нашем житті плен откуплення враз Христа Пана нашого. Amen. Objawy 23 вересня в autorę ustami świętego Ojca Pio, prezbitera, 26 uspomін Космо і Дем'яна Мученика, 27 uspomін świętego Vincenta de Paula, świętara i zakonnika. Захочуємо записувати дітей на катехезу. Триває новенна до святого Архангела Михайла, головного опікуна Мінсько-Могилівської архідієцезії, а так само конгрегації святого Архангела Михайла, до якого я приналежу. У звичайні дні після святої мши у 19, у суботу перед святою мшою у 19, а у неділю після святої мши у 10:30. У наступну неділю, 27 вересня,
Ksiądz proboszcz Katowski Aleksander Aszmięczuk, były wikary naszej parafii Matki Bożej Różańcowej, zaprasza na 15 godzin na odpust, jaki uznaczali biskup Aleksander Jeszewski. 7 kazначника во вторак, уже сегодня нагадываю, урочистость Матки Божей Różańcowej. У нас это головное свято парафиальное. Святая Мша отпустовая отбудется у 19:00, якую узначалить ksiądz Геннадий Кухаревич, ЦСМА, попередний пробач в этой парафии, а теперь працує у парафії Подорожки Заверин, який так само у гэтым годзе переживає свой серебряный юбилей святарских посвящений, а так само золотый юбилей своего життя. Будем молиться так само в его интенции. Сегодняшняя неделя, 21 вересня, инвестиционная, усе ахвяры предназначенные на будову. Щиро дякуємо за вашу ахвярність. 23 вересня, во второк, розпочинаємо тяг дальший у парафії зустріч біблійних. Запрошуємо всіх, хто жадає, кая години 19:50 у дом катехетичний, у залу катехетичний, де буде тяг дальший наших зустріч, як наразі ми у книгі Бытия. 24 вересня у середу у 19:50 так само запрошаємо молодь, яка жадає приступити до сакраменту конфірмації нашої беснування. Зустрічі відбуваються щосереду у залі катехетичній, у домі катехетичному. Більше об'являти не буду, як відомо. Було 5 молоді і 1 дорослий. Це вельми добре, але я думаю, що нас много більше. А потом, когда уже треба будет, я уже принимать не буду, я думаю, как это было справедливо. Но до сакраменту конфирмации треба належным способом приготоваться. Это не принял сакрамент, и к хросту пошел. И день ничего не треба ведать, что, с чем и як, сколько муки, сколько молока, как он печет, булку яку їсти. Захвочуємо на часописи, які я забув забрати з пошти. Так, дякую великий усім тим, хто причиняється і після себе, після кожної святої мши, оставляє порядок. Але так само і здарається те саме вельми часто, що стаються якісь на клінчниках, подклінчники, які під колені підкладаємо, не тільки йдуть, а так само і каплицею. Так само і співники, замість того, як вони лежали там, де вони повинні лежати зверху, а в як. Так само звертаю увагу, как эти молитовники, які у нас там было закуплено 9 молитовников «Отче наш» новых, осталось у каплицы только так само вернулись на место. Это были молитовники для каплицы, как только молиться, а не особистые, то есть им уже предложил. Так само дякую тем, кто часами берет, есть эти спевники подклеивая, это ваша инициатива, Михаил. Добрый Бог вам так само за это. А дудячить, как наши каплицы, против этого все куплять новое, маем часу. Бо jeszcze budujemy kościół, ale go nie budujemy, to będzie coś nowego. Powiesił planszety na koszty. Больше молодежи проводят с интернетом подключаем. Уже больше людей участвуют в сказаниях. Розклад Федерації Пана Єзусу на Святійшому Сакраменті от 14 до 19 дякую за хвилювання на будову святині супольної індивідуальну молитву, за спів я праву літургічну, прибирання каплиці і тим, хто дежурить, помолимося за тих, хто на тих дітей святкує народження, іменини, юбілей, хто чекає на родин дітей, за добродіїв, передавців нашої парафії, а так само новий добродіїв будівництва санктуарії Божої милосердності, доручаючи кожного вас копійці Матці Божої Твоєї обороні отдаємося. У наших потребах не порожай молитв наших, и от всякой злой пригоды выбавляй нас от суды. Панна хвалебная и благословенная, о Пани наша, опекунка наша, утешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Добре, що ви є, що приходите, однако, мимо того, що я після вас убираю, і так приємно, що ви є після цього убирати. Помолимся, кожного з вас от подарунку Матері Божої, а благодарі Святого Архангела Михайла, святий Архангел Михайло. Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і вас от злого духа. Покорно просим, някая
вознищий Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, могутностью Божию, синю пекла шатана и інших злых духов, якие на згубу душ снують по світі. Амінь. Anioły od początku swojego istnienia byli darowane zdolnością poznać swojego Stworzyciela i Pana. Z tego wynika, że święty Michał używają ten dar na maksimum. Тому дошел до захопления пригожостью и досконалостью Бога. Оказалось, это вельми важное у хвилин выпробования, на яких Бог отправил анёлов. Эта ситуация захопления показала, что святый Архангел Михаил не затримал своего позірку виключно на себе, як это учинил Люцифер, что привело його до злоби. Маємо вчитися від князя Хворовагінських доброго використання Божих даров, між іншим дару розуму і багаття почуттів, які дозволяють нам захоплятися познанням правди віри. Правда віри завжди йде поруч з часом, і вона дадена нам праз Бога. Нехай і у нас буде все більше і більше розуміння таємниці Божої. Тільки тоді ми зможемо боронити у собі і серед інших честь і хвалу Божу. Быть христианами заключается в том, как быть Детем Божьим в связи со Святой Троицей. Благословенная Альжбета Святой Троицы, кармалитанка, спробуя наблизить нам истоту этой связи, говорит: Троица – это наш дом, Батьковский дом внутри нас, який мы николи не повинны покинуть. Коли гэтыя словы благословенной Альжбеты будут так само нашим делом, тогда мы будем не только створением, якие захопляются Богом на подобенстве святого Архангела Михаила, а и детьми Божьими, счастливыми у Бога. Kyrie eleison. Chryste почуй нас. Ojcze z nieba Boże. Ty, Odkupiciel światu Boże. Duchu Święty Boże. Święta Trójca, Dzień Boże. Świętая Maria, Королева Анёлов. Święty Archangel Michał. Święty Michale, najsławniejszy kniaz. Święty Michale, mążny w borotwie. Święty Michale, пераmoцтво сатаны. Święty Michale, остров злых духов. Święty Michale, проводыр войска небесного. Święty Michale, предвестник Божьей хвалы. Święty Michale, радость анёлов. Święty Michale, honor неба. Święty Michale, jakie uznosisz do najwyższego nasze prośby. Święty Michale, obrońca праведных душов. Święty Michale, Boży posłannik. Święty Michale, nasz проводник w молитwie. Święty Michale, nasz szczyt u spokusach. Święty Michale, moc narodu Bożego. Święty Michale, achownik i opiekun Kościoła. Święty Michale, dobroczyńca narodu, jaki Ciebie prosławiają. Święty Michale, chorąży zbawienia. Święty Michale, aniołe spokusu. Spokoju. Święty Michale, проводник душаў do wiecznego światła. Święty Michale, rozparadczyk niebiesny.
Молися за нас. Baranku Boże, jaki bierzesz na siebie grzechy światu. Даруй нам, Пане. Baranku Boże, jaki bierzesz na siebie grzechy światu. Вислухай нас, Пане. Baranku Boże, jaki bierzesz na siebie grzechy światu. Змилуйся над нами. Молися за нас, святий Архангеле Михайле. Останься угодными обетованием Христовым. Молимся, всемогутный вечный Боже, достанаю святого Архангела Михаила, оборонцем Костела, враз его заступництва, дари Костел счастьем и спокоем, а нас ласкою у земных житий и хвалою вечности. Враз Христа, Пана нашего. Аминь. Святый Боже, святый Боже, святый есть народный, Смилуйся над нами. Святый Боже, святый мощный, святый беснародный, смилуйся над нами. Святый Боже, святый мощный, святый беснародный, смилуйся над нами. От пожару голодной заразы, храни нас, Боже, от греховной и бесподеланной смерти, стережи нас, Боже, мы грешные, Тебе Бога просим, выслухай нас, Боже. Молитва за святого Архангела Михаила, за святого Отца. Могутный князю, святый Архангеле Михайле, заступник Костела Божьего и особливый оборонца Христового наместника. Ускладаючи надію на Найсвятейшую Троицу и Найсвятейшую Панну Марию, звертаемся так само до Тебе в этот тяжкий час, який засмучає святого Отца. Пошли своих ангелов копяны, освячали его, умацовывали, подтримливали у жахливой боротьбе, якую пекельный ворог свете супротиву. Учеников сердца Папа Римского узрадовалася розквітом справедливости и супокою сирот верников и поміж народами, поширением веры, помножением добрых учинков, деле большей хвалы Бога. Amen. Ojcze nasz, który jest w niebie, święci się imię Twoje, przyjdź władactwo Twoje, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что дома, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от зла. Tajemnicu sakramenta usвояющий России, Родительство здоровье права, Боже новый заповедь, что нам разумеет тумачить, свято веры приносит Богу вечному Троице, прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, душу и проходить, Отцу вечного святла. Amen. Молимся. Боже, Ty w Najświętniejszym sakramencie покинул нам исповедь Своей муки. Просим Ciebie, допоможи нам так ушановать святые таємниці Твоего тела и крови, как мы завсёды отшивали сеплем Твоего откупления, який живешь и владарь с Богом Отцом едности Духа Святого, Бог празущий, який вечный. Amen.
Божий молодці, о хлібі нам живи, у сакраменті, славлю Пана. Божий молодці, о хлібі нам живи, у сакраменті, славлю Пана. Божий молодці, о хлібі наш живий, у сакраменті, о хлібі наш живий, у сакраменті. Та я з нами буде Пан, Алілуя.